ntumbero yo kwitegurira neza ibikorwa bitegekanijwe mu mpera za kuno kwezi kwa mbere vy'indwi yahariwe amagara meza y'abavyeyi n'ibibondo biri kumwe n'isekeza ryo gutanga incanco z'ingwara z'agasama na rubeole, uruganda rwo guhugurana rwatunganijwe ku bajejwe intwaro, indero hamwe n'abegwa n'amagara y'abantu ku rwego rw'igihugu n'ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu bubicishije mu mugambi w'igihugu ujejwe incanco PEV. Isekeza rizotangura ku matariki ya 25 gushika 29 za kuno kwezi. Uwurongoye uwo mugambi akaba yasiguriye abari aho ko babatumye ko kubera bafise uruhara runini kugira ico gikorwa kizoranguke neza. Umushikiranganji wo kubungabunga amagara y'abantu yuguruye icese iyo nama akaba yashikirije ibikorwa nyamukuru bizorangurwa muri iryo sekeza. Hazoba harimwo gutanga urucanco rwa rubeole hamwe n'agasama ku bana bari hagati y'amezi 9 gushika ku mezi 59. Hazobamwo gutanga amama ya vitamine A ku bana bari hagati y'amezi 6 gushika ku mezi 59. Hazoba harimwo gutanga ibinini vya albendazole ku bana kuva ku mwaka umwe gushika ku myaka 14 hamwe n'abakenyezi bibungenze bafise imbanyi guhera ku mezi 3. Hazoba no gutanga ibinini vya praziquantel ku bana bafise imyaka 5 gushika ku myaka 14, ariko ico gikorwa kizoba mu burere 22. Kuri ivyo bindi mvuze, ivyo bikorwa bizobera mu gihugu cose. Muri iyo ndwi hazoba harimwo n'igikorwa co kwigisha abavyeyi ingene botegura imfungurwa bagaburira ibibondo, bace banazitegura abantu baje gukurikirana ivyo bikorwa vy'iryo sekeza bace babona ingene bitegurwa bongere bagende banabifunguye. Hazoba ari n'akaryo ko guhimiriza abarundi kugira ngo tubandanye twikingira cakiza ca coronavirus. Akaba yarangije ahamagarira bene gihugu kwitaba ku bwinshi iryo sekeza. Mbaye ndatera kamo abarundi bose ko ico gikorwa nicagera baze bacitabe ku bwinshi, baze batware abana bose bari muri iyo mice y'imyaka canke amezi navuze kugira ngo abaronka izo ncanco bazironke, abaronka ivyo binini babironke, hamwe n'abakenyezi bibungenze nababwiye bashobore kuzoronka ivyo binini vya albendazole bikingira indwara z'inzoka.